Forangkaji. Lukulongno ang tangi tongnani musungu ani deher hamya kosto lukurongno ang subasung sanu ang tangnani musungu ang doctor kahambai najangna musungu ang lukurongno subasung sanu ani deher hamya doctor kahambai najakhe ang hamono hnoi lukurongno khakau norok suba khaba ang hamnai norok subaya khaba ang hamgala asungno lukurongno Kapang takuk tay bukuk jong hanya hai nokbar news mangpling bukak tay norok no mangplik tuwi ma payo ka buskango. Aw sana klai kyang no kakang mi payo tay mokoli muk tay klai payo. Nukhung go oba hai kino jawi nangai totora thanya tuwi muk tri thanya ang tongja jaba kya. Sini dopa hai ka ba sini tipra saro. Sal pa kyang no tangai chay yang ke thapa hor singya. O kok tu mangka obongka budu sondro kami Jampuijala baki khopjak o kami uno nukhung khungsawo busa khorok brui tuijak gatak busarok bewak no hamya khorok nui nogo okrarong no samung humung tangman bakya tangman baiman bisingo no tabuk hamya klai tongka thongro go thongro klai tongmani bisingo no rang puisa kribong ni nukhungo grini bagui doctor sa khamnogro go thangai maya borok treatment khlaijagui maya doctor kaham rogoi naijagui maya potrepot nglai tabuk nukhungo jungjal kaigyang lai tonglaikya engka obo hanyo nasigui butharani musungya lukrokni bisingtui kisa khoksa khongnai rok don mano nei borokni nukhungni bisingtui no tini invite rwmabai nokbar news mangpling bukhaktui mangplik tuwi ma phaikya engka norok naitongdi do kaka sagari tamo bobo hayeng mani nini sajuk bohok sajogo bohok sajago tai tamo ke bohok sim sajak tait ko ke busuk balukha tindero sukanata emne doktor oglo tutlangkha tra kono au chalam ro ka jimi hamta bo doktor tutlangkha au edisi watrang kono kereng baro noko salmusuk tongkha jaga au je chalam thachar ka phakata doktor tomsa doctor to chalam thachar ka no chung phakata bok chaya ka phakata inke ama hain tabuk nukhunggon rok rugi khiklai tonu tani bagi khiklai ton ki rang puisa kri ni bagi ora pisa kare rong ba ge chigre ma to khata tam tam naikya mutai rok atai rok tai motai ko sung na ya naikya norok hinu de kista kista ke au chung ba ro ra pisa ro han kre cha oba cha tam khlai rok sai tong rok ko hai moi samro kamla ro khai chai tong ta sai tong khatha hajar ro thang nini bisa ko khoro bisi cha jana sala mang le bari mang bewang siklang bekhada be chigla ma sa ko so to omo tabuk je hamyang tongnai khe bo tamo okra da kusudu ama khara bo hok sajak ta bung tamo hamari bini umaro busrong na emni no 17-18 ro khana ta bo porija tongkho to liya bo kla jora porikha na 7 jar par khana 7 jora porikha ketabuk siklano kaje borje ko tago bo hairo ngai ma tong ne kungo bo kai je ko garang pusa krin bagino doktor kaham bai na jagi ma ya ya ba hinta na jagi ma ya ra pusa kare ro ma ke nang lukorong no tam kobok nani musu to ra pusa ro subai ma khato kam no ri ma khato kam nai man ta ba cha lukorong ni tuye ba oh bung stang kamu ni an bo ka suba awo hanyo chini bukuk hamari ni bupha saikhnarka lukrok ni bisingtei khoksa khongni khlaiye chubai mankha hangke brok ni nukhungo taiki sisa bini busa hamari da borma hamai phayana haikaba doctor ka hamai najagi manana hai nei borok kobokha lukrok no gus tabuk sung bini buma banyo koglam salayen yang taiki se phani kin kaiki sagra di tamung mani no saja ani busa hingkai amono okara bo bohok sajago hingkai akhini no balok tongkha bohok sajang ma hingkai sawo hingkai hanya hamo sawo hamo gasung edisi kumbulongo waisa talangkha hingkai selen thajar mani no komika
hingga nung thang da mangkha nogo hingga mangkha hingga tui pheliu ka tui pheka hingga no akhino tongkha sapta kaisa ni hingga no haini hai si ungkha hingga abono rang puisa rok kwrwi ni bagui naimaya bokha doctor naijaknani ma musungjago ano doctor o haino phano toni sidi hingga rang puisa le nangam bole nani gari bara 50 se kwrwi tangkha se chanani chini mung sapan se kwrwi kheto jumi kwrwi labar hwnui bo kwrwi tai se buini hajira mangkha se tang chanani hingga abono tai tam khainai bwsano ba bwkha tongphano chukya haike no bwsano boro nasigi buthana musungnani haibano ma tongkha ta nasigi no thongarok khiklai no lukurok bwkha tongkha to chubathwng hwnui ang lukurok thani koyo abono borok chubakha hingke kha tongoi chubakha ba ang abo phano naiya nung hwnui wansuk tongmani ta tabuk nungkha buman bole na bumung kheni sopna de barma belai kheno kha sajaknai kha yokjaknai chini bukhuk hamari ni bagui bumabo thasingo sai khnarga sal phagyangano tangui tuisaya hingke borokni thapa horjingya hani sab hingke rang puisa kwrwini bagui tabuk thongro klai tongmani nango bukhuk hamari rang puisa tongkha hingke bui haino tongthok chathok tongman khamo nukhung kaham ke tongoi mankhamo doctor kaham bai naijagui kuno mungsa pho nangla khamo tabuk lukurongni thaniwo borok yak jur khlaijani nango te mokolni mukti khiklaijani nango lasi tongphono yogliya social media o nukjaknani nangkha tamni male nukhungo rangri kwrwini bagui bwsano hamruknani muchungo nasigui butharna muchungya bwsano ba nei borok sai khnarka ke tabuk bwsajukbai no bukhuk hamari bai ang koklam sai naiyano tam bobo hairok bo sori rok bobo hai bari jakda tong do sagari bukhuk nini sori rok bohok samani mar khano bari me mar asugui kosto ongo ani bohok sai phege o hasaka ma tonya engo asugui kosto ongo ani bohok samani abono tubo lengu mairok bo kisapun saimia ma khano lengma ma ani sak sori ni gunoi ang thuito toksima tongo asugui kosto ongjago ani dehani gunoi kya hi mairok kisapun saimia ma khano lengma mar balokha akhini balokha aron sao aron kombi wong tongo ang saimia ta jem ongoi tongo deher ma khano kosto ong tongta doctor waisa se naijako hingke selen thaijak ma baino kisa komi ma haingka noi phaibe khenogo hingke phaimani no haini haing phiu kata kisa puno komi ta aron bari o aron oko ong tongta sao phirok thwirok test rok khlainai hi kunpun khaijaya rang kwrwini bagui rang puisa kwrwini bagui kunpun khaimia naijaya ta hingke hai nogoma tongkha ta rang kwrwini bagui hai nogoma tongkha ta hingke nung tabuk lukurok no nung tamo kok kwchar mung tongnai lukurok chubakha bo chubathwng baksa chubaikha chubaya abo santa ani deher hamnani bagui doctor naijakni bagui angkha to doctor naijaknani muchung tongo ani sak sori hamjani bagui kosto ni gunoi ta ma khano lengmani gunoi selen rok rwjagui tongoi muchung tongta tabu hingke nung obo hai klai tongmani nini umar bwswrok hingke boyak bwswng ani da 19 nung porja tongkho poliya bukla joror ma porikha 1 jora class 8 jora ma porikha mani nung da okra nokni ang nokora hamari na bumo belai kheno kha sajangnai nukhungo okra bukhuk hamari tabuk rwngnok class 8 jora bo poribui tabuk thongro klai tongmani nangkha ta hamale nukhungo rangri tongkha hingke kaham hingke nukhungrok kono bial kwrwi hingke poril buino bo doctor engineer rok wngui mankhamu tei kaham khlaino bo tongmankhamo tabuk rangri kwrwini bagui bo tabuk thongro klai tongnani nangkha thasingo bosaka hamnani muchungo rangri si kwrwi tamkhe treatment khlaijaknai tamkhe doctor kahamai naijaknai lukurok chubakhoba chubajakha chubaya hingkeba ahikeno pala paisinai bini bwkhao hingke chwng bono tabuk bini bwkhano chwng khiklaiyawi
bini bukhano tisanas nangnai जों jotono tipra sangoi thansa milugoi tabuk thansa khlaiye chini bukhuk hamari no जों bono bahaike doctor kaham bai najagoi maiya tongnai ba jotono chuba laike jotono nang ang jotono khoksa khongnoi chuba laike hangke chini bukhuk hamari de borma bo tabuk thongro klai tongmani bini sak sori hamui basai phainai tei norok chuba mani tongkha hangke norok bo hamari manai bobo hamkrainai tei bobo hamui basawi phainai chini bukhuk hamari hingke tabuk sikla bo class 8 jora rung nogo poriwoi tabuk bini umor wngkha 19 ko 19 ta hingke tabuk praino bo tabuk sak sori belai kheno barijagoi tongo mai tuichai maiani bo sai tong hingke tinini le mai de machaka Tini ni kisa mai chaka tak di pon ke saya kota. mayo pungui chakan de bari tamo bo hai ham bo Ini matrasa mayo punggui sana nai dia. Omo hanyo tong tu chating hai chai tung. ham bohok mar khada bo mane Jana chai pe kyang ke asu ko kos tong u thine ko sang ta. ini kosang na Mar khen kos tong ta. Hai tong tu chating chau mai cha mani rong dia. Mai ke sai mi an tong mar khen lengu. Ki kuno pesa rong ni bagi ja naike buni nostorok hamierok aborok ni bagi ja nini wan sungmani tam ko Bunyi nos torong da ngapa tuang sai mi ya. mane u pandaro ko thangtini chathini nungthirno rogo phono khuarok nangai mane oba hairok ngai mano oba hairok da Shidu amti rok da amti rok buang wan su zai ya ta. Sai mi ya ta. Lukulok na ang thangi tong na ni musungu. Ani deher hamya kosto lukurong no ang suba sung sanu ang thang na ni musungu. Ang doctor kaham bai nyajang na musungu. Ang lukurong no suba sung sanu ani deher hamya doctor kaham bai nyajake ang hamun hnei lukurong no khakau norok suba khaba ang hamnai norok suba ya khaba ang hamgala asung lukurong no. belai kheno bukhuk hamari mukti bai kangti bai tabo kabai sai nangai totra thangya thui muktri thangyang tongmani jora wono oba ke tabuk lukrok ni biskango mangpili nukjaknani nangkha bukhuk hamari aw rangri kri ni bagui no oba ke joto lukrok ni thani biskang ma nukjago aw borok ni ti phono khoksa khongni khlaiye chuba mungte mano o khoksa khongnoi chuba mung tongkha hangke bukhuk hamari hamnai hini bo wan sugui tongjajao joto lukrok ni bising tuino tei bo joto lukrok no bo koikha norok ni chuba mung tongkha hangke hamnai hinai awo bahani belai kheno kha sajaknai kha yokjaknai mangpili chini bukhuk hamari no जों jotono pal khlaiye जों bono doctor kaham bai phunuk laiyene rangri chuba laiye pal khlaiye ke brok ni kami to thachunga ang saka jongpi bolong bai ke khopjak budu chandra kami ke जों tv ni screen no gp number riwone scanner ro ka angtina nok chubana ni khlaidi ke nai tongnai rok norok komini bising tui singori nai tongnai rok no jotono hambai khulumka